Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2-3. Ffwythiannau ymhlyg. Beth yw ffwythiannau ymhlyg? Wel, ewn ni ddechrau gyda esbonio beth yw ffwythiannau echblyg. Explicit. Yr ydych yn gyfarwydd â ffwythiannau echblyg, mae rhain yn ffwythiannau lle mae un newidyn wedi ddiffinio yn llwyr yn nhermau un newidyn arall. Enghraifft, yn haflu x sgwar plus 3x plus 2, mae wedi diffinio yn nhermau x yn unig, neu z yn haflu sin 4t minus 3, mae z yn nhermau t yn unig. Yn gyffredinol, gallwn ddweud, enghraifft, bod sydd gyda ni yma yn ffwythiant o x yn unig, a mae z yn ffwythiant gwahanol o t. Yn yr enghreifftiau yma, neu z yw'r newidyn dibynnol, ac x neu t yw'r newidyn annibynnol. Mae yn dibynnu ar beth oedd t a beth oedd x, a mae z yn dibynnu ar beth oedd t. A mae x neu t yn gallu bod yn unrhyw beth. Ffwythiannau ymhlyg nawr. Mae rhain yn ffwythiannau lle mae un newidyn ddim yn cael ei ddiffinio'n llwyr gan newidyn arall. Enghraifft, mae gyda ni hafaliad yma x sgwar plus y sgwar yn haflu 4, a byddwch yn adnabod hwn fel hafaliad cylch, gobeithio. Cylch o gwmpas y tardd gyda radiws 2. Os bydd angen gwneud hwn yn hafaliad echblyg, byddwn ni'n cymryd mynd ar x sgwar draw a goffa cymryd yr ail isradd wedyn mae yn haflu plus neu minus 4 minus x sgwar. Pa un ydyn ni angen? Y broblem sydd gyda ni yma, pa un ydyn ni'n mynd i ddewis. Mae hyn yn enghraifft syml o sut mae hafaliadau ymhlyg yn ddefnyddiol. Seryddiaeth. Trychiadau conig. Mae cylch yn achos arbennig o cromluniau diddorol yma. Trychiadau conig. Mae rhain yn hanfodol mewn astudiaeth o seryddiaeth. Dyma ei fformulau. Felly y cylch, x sgwar plus y sgwar yn haflu a sgwar, mae hwnna'n ymhlyg. Yr ellips, x sgwar tros a sgwar plus y sgwar tros b sgwar yn haflu 1, mae hwnna hefyd yn ymhlyg. Y parabola, y sgwar yn haflu 4ax, mae hwnna'n echblyg. Mae x yn dibynnu ar beth yw y. A mae'r hyperbola, sy'r hafaliad yma, x sgwar dros a sgwar minus y sgwar dros b sgwar yn haflu 1 hefyd yn ymhlyg. Felly dyna'r 4 siap sydd gyda nhw. Maen nhw'n dod o'r trychiadau yma o'r côn. Mae'r cylch wedi cael ei dorri ar draws yn paralel i'r gwylod, felly mae fe siap cylch o'r côn. Yr lips wedi cael ei dorri ar oledd ar draws dou ochr y côn yma. Mae'r parabola wedi cael ei dorri ar draws bron yn paralel i'r llinell gyferbyn, i'r goledd gyfelbyn, ond heibio i'r pwynt canol. Mae'r hyperbola wedyn yn mynd lawr yn syth fel bod y ochr hyn i'r pwynt canol. Felly dyna'r 4 siap sydd gyda ni. A mae'r siapau yma yn cael ei ddefnyddio yn seryddiaeth i ddisgrifio mudiant gwrthrychau. Felly mae angen i ni fod yn gallu defnyddio calculus gan rhain. Dyna siap un o'r planedau yn mynd heibio ar ryw lwybr o gwmpas yr haul. Llwybr ellipsaidd. Ffwythiannau anodd a dieithr. I chi gael blas ar ffwythiannau eraill sy'n ymhlyg, sy'n creu siapau dieithr i ni. Yn economeg, mewn rhai sefyllfaoedd, mae pris P sydd ar y chelyn X a maint Q sydd ar y chelyn Y yn gysylltiedig â'i gilydd gan yr hafaliad yna. A dyna siap yr hafaliad. A fel chi'n gweld, mae
pwynt 20 yn gysylltu ar pwynt 20 ar y chilyn y. A gallen ni fod yn defnyddio cwestiynau fel hyn fel os yw pris yn 4 punt, amcangyfrifwch yn newid canrannol yn yr elw bydd gan y pris pan bydd yn codi 1%. Felly, enghraifft yw hwn o'r math o gwestiynau byddech chi'n cael. Ffwythiannau eraill, pwerau, safon uwch. Felly byddech chi'n cael mewn cwestiynau safon uwch, ond ddim yn gwybod beth mae'r siap yn edrych fel. Dyna siap yr hafaliad yna. Mae'n mynd ôl ar unan, fel chi'n gweld. Un arall yn defnyddio pwerau a trigonometreg. A byddech chi'n trial breslinio hwnna, byddech chi'n cael trafferthion. Ond ar GeoGebra, ni'n gallu gwneud hyn yn hawdd. Felly dyna beth mae siap hwnna'n edrych fel. A un arall, ffwythiannau anodd a dieithr. Ydyn ni'n gallu defnyddio mathemateg fel cyddfyddyd. Mae hwnna'n eitha gelfyddydol. Enghreifftiau i chi o siapau dieithr a beth maen nhw'n edrych fel gyda ffwythiannau ymhlyg.